Эһээ эбээ охсуһара уһун күн устата тымныы утары. Хайдах эмитэ гынан биир эмит оҕо ыалдьыбатын ханнык диэн баҕараллара. Көмүлүөк оһоҕу хас сүүстэ оттоллорун көрөн улааппыттара ийэлээх аҕабыт уонна биир санаалаах этилэрэ, онтукалара маннык диэн эбитэ. Аны мин төрөппүт буоллахпына көмүлүөк оһоҕу солбуйуом. Күҥҥэ аҕыйахта оттуллар күүстээх улахан оһох туруоруом. Тоҕо диэтэр, тымныыны утары охсуһартан атыны толкуйдуурга мин өйүм кыайан тиийбэт буолла диэбитэ биһиги төрөппүттэрбит балаҕаннарыгар тоҥо сытан. Чахчыта оннук. Оһох кулута буолан сылдьабыт үгүспүт билиҥҥэ диэри. Гаас киирбэтэх сирэ элбэх, онно абырыыр биһигини оһох эрэ. Онон, доҕоттоор, мин көрдөрүүм тымныы муостаах оҕус аҕалбыт тымныытын хайдах кыайыахха сөбүн өйдөтүүм. Биһиги дьиэ кэргэн Вырдылиннар уус сыдьааннаах буолан, бииргэ төрөөбүт убайым кыһыл көмүс тарбахтара өр умайар оһохтору оҥорон таһаарда. Араас быһыылаах дьиэҕэ, гаражка, үүтээҥҥэ, баанньыкка туруоран, уһун күн устата умайан, сылааһы өр тутар оһоҕу атыылыырга заявка хомуйан саҕалаата. Убайым туһунан кэпсээтэрбин кини аата Спартак Гаврильевич Вырдылин. Сүрбэ үс сааһыгар сылдьан Москватааҕы ЗИЛ-завод главнай инженерин солбуйааччытынан үлэтин саҕалаабыта. Кэлиҥҥи кэмҥэ кэлэн тыаҕа олорон гаражка үлэлээтэ уонна бу өр кэм устата умайар аныгы инновационнай оһоҕу толкуйдаан оҥорон таһаарда. Оһоҕу уһун күн устата маныы олорор буолан, үгүс бэйэбит көтүтэбит бырааһынньыктары, кэлэри-барары тохтотон, оннук курдук хас биирдии оһох сабыытын маныыртан ордук атыҥҥа кырдьык, бириэмэбит тиийбэт буолбут. Онон убайым оһоҕу хас да куобаҕа тэҥҥэ өлөрөр, кирпииччэ оһохтооҕор икки-үс төгүл уһуннук умайар. Итинньэ гынан дьиэ хаһаайына дьэ кэлэн элбэх, иллэҥ бириэмэлэнэр. Баанньыкка бу маннык оһоҕу туруордаргын аны кэлэн хас чаас аайы саҥаттаан оттубаккын, биирдэ оттон кэбистин да бүтэҕин, баанньыгын ибитии сып-сылаас буолан көрсүө эйигин. Аны тас быһыытын көрүҥ ээ, дьиэҕэ-уокка, баанньыкка, үүтээҥҥэ анал туспа быһыылаах оһоҕу таҥан оҥороро көрөргө олус тастык буолар эбит. Атын тимир оһохтор өссө биир итэҕэстэрэ диэнэ сыл курдук сулууспалаан баран дьэбиннэрээн тэстэн саҕалыыллара баар ээ. Онтон бу оһох хас биирдии тимирэ тирэхтээх порошковай хаххалаах, онон кырыһыбай эрэ көстүүлээх буолбакка, чахчыта өр сулууспалыыр оһох буолар. Туттарга үчүгэйэ диибин диэн, хардаҕастары угар тимир аана үс слойдаах буолан итийбэт, киһи илиитин сиэппэт, аана сабыллара иномарка курдук, итиини барытын аргаайдык тарҕатан, баанньык оһоҕун курдук хаһыылаах, ибис итии гына умайан баран халлааны сылыппат буолар. Онон бу оһохтору ылар бары өттүнэн барыстаах. Аҕыйах мас баранар, бириэмэ уонна саамай сүрүнэ харчыга экономнай. Аны оһох ыларгар первоначалката суох рассрочка ылаҕын. Ол аата сибилигин харчыта суох тоҥолорор буолларгын, эн сарсыҥҥыттан ибитии оһохтоох киһи буолаҕын. Онон бэйэҕитигэр сакаастаан эбэтэр чугас дьоҥҥутугар анаан, маннык улахан тымныыны экономно кыайан харчыгытын харыстаан, Аҕыйах маһынан отторгутугар анаан Бырдыка уус оһохторун атыылаһан, бары үчүгэйи баҕаран.